Alvaro! Kako ne bi bo na komšinice, kad samo ti gledam bijelo lice. Kako ne bi bo na komšinice, kad samo ti gledam bijelo lice. Sarajko, djevojko, komšinice ljepojko. Sarajko, djevojko. Bravo, druže Tito! Bravo! Gdje je Nesto? Bravo, Raja! Veliki aplauz za našeg najvećeg sina, naših naroda. Drago mi je da je konačno riješen ovaj 4-decenijski spor o crkvom Maršal. A sada bi pozvao bend koji je svojevremeno izbacio jednog bubnjara iz grupe, to sam ja. Najveći bend svih vremena iz ovog grada, Zabranjeno pušenje! Bio, oj sad te pesajo, Sarajlio, a što si sme pola zaljubio, safete ti bere, šao mi je zbog tebe, safete ti bere, šao mi je zbog tebe. 84. je pao snijeg, iskupio se čitav svijet. U gradu ispod trebe vinča, kada se ne zoru, otvori duša, to je zamirnice, to je geto, to je baza. Ti si zmija, ti si gle, ti si agentare sile. Dame i gospodo, neko je bacio kovertu sa 100 eura. Ovo je očigledno Đuri letlo. Ovo nije za nas, ja ću ovdje ostaviti, pa resite Đuri, poslije ne tu. Nemojte me izopirati da sam mazno. Dobili smo dosta kritika od naših sugrađana da smo staromodni. Zato vas ja više neću pevati sa dosadnim rock'n'rollom, jer sam inače promijenio karijeru, malo sam gledao internet, ima nova jedna muzika, zove se Tehno. Jesmo čuli za Tehno? Niste apetovani, ima i nadogradnja. Znači Tehno, ali sa elementima drnjaka. To danas groze, upozorili su me i komšije. Dobio sam brojna prijatelja pisma da ne može bend iz 80-ih svirat 2020-ih, što i jest tačno. Zato je ovdje večeras zvijezda prijelaznog roka među narodnjacima. Vanbračni sin Ibre Divke iz vremena kad je kockao tamo jebiga kod Kića i ono. I onda je rasprodao sve iskiće, a malo Tomi Ibrahimović u svom vanbračnom sinu je kupio ovu malu uslu harmoniku. Ajmo aplauz za malu uslu harmoniku, jebiga bilo je osnovca. Toliko je Ibro tad imao para. Moćni voditelj donosi. Ajmo aplauz za Zeta Đosića koji nam je napravio veku lijepo večer. Svojim spotovima, hitovima i svemu. I da se zahvalim gradu za ovu lijepu feštu. Moramo ti ja veliki aplauz našoj Benjamini.
Zaista je napravio lijepu feštu, grad nikad nije bio opućeniji. A evo, bliži nam se nova godina. Pa zovi onoga čega nek ne istina, da predosti čega onoga potrebno da pozivam istina. našu gradonačelnicu i naše prijatelje da odbrojimo do nove godine koja bi trebala biti 100 puta bolja od ove. 5, 4, 3, 2, 1, neka nova! Mi borimo za neki ljepši svijet, jer smo proživjeli onaj ružni, crni, tmurni. Sarajevo će raditi pjesme, a ne žicu, ne tibetske linije, ne zidove. Sarajevo će biti jedna snaga koja će ponovo napraviti Jugu 45, koja će ponovo napraviti golfa, koja će ponovo napraviti olimpijadu. Ćao Raja! Htjeli smo da vam podijelimo svima paketiće, ali Deda Mraza su uhvatili sa paketićima. Pao je na ovoj Sky aplikaciji. Imamo sreća, advokat nam je iznio mobitel, pa imamo snimak sa Sky aplikacije Deda Mraza. Možemo pustiti to? Možemo. Djeda Mraze, čao. Bila sam vrijedna, pomagala starim i bolesnim, odlični. Mislim da sam zaslužila od tebe barem veliku barbiku. Pusa! Draga Ines, naravno da si zaslužila, mačko, ali gdje sam tu ja? Znaš da su transportne usluge poskupile, a gorivo sad da ne pričam. Ili vas se ne drže na granici Schengena, traže da platim carinu, moram i vinjete kupiti. Nego pošaljite i meni broj mamine kartice i podatke, pa da završimo, brate, taj poklon. Ajde, volite tvoj Dedo Mraz. Ćao. Zadržali su ga malo još u zatvoru, međutim imamo mi dobri vijesti. Bili smo treći po zagađenju. Dobro, to ćemo... Pretekao na sela Hore, Islamabad. Ne, sad sam prvi, ja mislim, po zagađenju. Ako nismo, evo možemo se potruditi da budemo prvi. Čempion. Imamo i dobri vijesti, stvarno. Uskoro u Bosnu i Hercegovinu ulaze veliki novci. Imamo potvrdu investicija koje samo što nisu se desile. Evo, pustite nam to, molim vas, da vidite sada ovo. Drage moje Sarajlije, pravo ste me obradovali što ste u prošloj godini mahalali na mojoj društvenoj mreži X. Pa u ovoj novoj godini planiram veliku investiciju u Vogošći. Obnavljamo proizvodnju Golfa dvojke, ovaj put na električni pogon. Drage moje Sarajlije, u više navrata ste mahalanjem srušili Facebook u prošloj godini, pa sam odlučio da vam se odužim i investiram u vaš FK Sarajevo. Šećerbeže, nemaš ti tih para koliko FK Sarajevo može progutati. Ako ćeš ti uložiti u Sarajevo, eto Raja, vi ste mi svjedok. Ja ću duplo toliko investirati u FK Željezničar. Idemo u Superligu. Idete u drugu ligu Zapad, krepo želja, krepo želja, krepo želja. Šuti tamo, Pitaru 1, lajavi. Šta je ti košpicar u glavi? Mi bar imamo stadion, za razliku od tvog torpeda. Džaba ti stadion. Ide ti opet torpedo u guzicu na idućem derbiju. Ajmo ljudi, ipak je nova godina, nemojmo se svađati, ajmo zapjevati nešto što volimo i mi milijarderi, i ona srednja Raja, i frontalni kokuzi, ajmo svi. Kad sad zazvoni, nakolih kraj Begove džamije, ja siću do Bašće, šatro, šljive da naberem. Wow, sva sam se naježila. Evo, sada ću da pozdravim i predstavim jednog momka koji čak i u januaru hoda u crvenim starkama. Žera i Crvena jabuka! Jednostavno osjetim, možda mi šapne snijeg sa grana.